Minto mwanya getinge naende ngaki ende ngiya twanyoranire bono iga ase keoro kimang'ana eke kie Enogo TV ase tokorigereria enogo yaito enkwana yaito tokorigereria chimbu chiaito tokorigereria ng'aki twaigekire gose ng'aki toigekire nonya mbono tokorigereria chinsoni chiaito tokorigereria emegiro yaito mwanya getinge naende ase tokonya koborania na gotebererania obwate asemi omwabo ase tokonya gotebererania igoro ya egekoro giaito na ebi tochandete na ebi tabwenereti gotochanda minto mwanya getinge. Ase enogo ya rero banto baramboririe bagotoboria gocha ase Enogo TV ng'a ebinto mbire abagusii bagakorire ebinde bitokunete totamanyeti naki biare gokorwa mono mono ase obomenyi bwaito igoro ye enyomo na abaibori. Ebinto mbire abwo ebikong'u bike bike bibwenete gotorobanwa ase chintorobi chiagotumeka gose gosonsora gose ensemo yende yaani amarieta tobwenete komanya ng'a tari ogotorobana gwoka na kogikeria gose gokorerana. Ebinto buna bono twaboriwu na gosoiso nyomba omosacha eki ninki kiarenge ayanto yaerere emerabaro tokorigereri na emiba lakini ayanto yaerere ekiara gosoiso nyomba was a step in life yarenge enkong'u sana inche buna nkonyeigwa ase abagaka ekero kwaikire emiaka gete iso mbabwenete bacha nyomba mwagosoria mbare gocha ngaki ende yonsi ekiara kiore omosai kwanyorire mwago tabwenete gocha na omogiro orenge lakini omogiro oyo ngocha orosuka ekero gwaikire emiaka gete emiaka bono nacha mwareng'anire erinde mwabwekana naende ogocha iso nyomba was a step to make you an elder yaani oyarenge naye obe bono kwabeire omogaka okowelcome ase obogaka na bange baito mbachieti gokora gento eki gose mbari gokora ng'a igo bange baito mbanya goqualify buya buya koba abagaka ekiara ekero kware koreta iso nyomba igo kwaretire abaiso nyomba na ekero kwaretire abaiso nyomba gwachakire koba their level. Eki naki ekegusii ase emanyete engaika abagaka mbatokonye kogenderera minto mwanya getinge ase enogo ya rero otware kogosoreria ase emiba eno egokwaneka mono isika ekero tokonya gotara na gokwanerana na gotebania emiba eno yare kworokia obomanyi na obwansu bwa obomenyi naende igo yare kobayena ng'a erinde otegerere oigwe bweboria erinde ayororana ngokora ore eki egokwana ekiara igo yare gotoa the direction of the community yaani igo yare gotobekera obomenyi bwaito bwaba obotoereru naende bwaba obuya twacha bumba. Aya mobayeno buna bono aye nyambinchu otanyara korina mote tokoganyera chintoberansi ekero ogoteba nyambinchu otanyara korina mote kwaganyera chintoberansi ekero omogaka aye gokwana egento buna eke igo ororire abamura mbabwate esegi gete gose ororire na egento nkere abwo omonto atagete naende egento eke atagete na ekenene nabo kenge totebe buna bono omofano nabo erabe ekerogo gia siasa ekerogo nabio bikominyokeranio na abamura siku hizi bono ekero omogaka aikire akobatebia igo omogaka oywo ororire nabo mokominyokania amongst you naro bagoaka ekeranya inche mbatebia amang'ana igoro ya ekeranya ng'ora naro ogwakwa ekeranya ekero gekogenda nyare boakirwe ekeranya igo kiabeire na the majority of people bare na ori nere oisaine bono aye naye ori okocompete nere kwarabori buna oyo kiare oyomino inki mokonya kominyokerania karatiga ekiara kiaranyore kioramobwate siari na omoto oyo whatever the position is kioramobwate siari na omoto oyo kiare igoro aria nabagokuna amato na branches chiria
amatunda aria akoreki chinkomoni chigwe naye onyore chiatobire nsa ori naye gokori chinkomoni igo kiarari nabo tokonyora chintoberansi timete ase kwanyigure igo omogusii nechogete ekero aroche nankorigia ore egento more abange iga agokobona gaki naye otanyare kiara tari twensi tware kobwekana naende twensi ntwanya koba the same as in anything ntokobwekana igo ase eng'encho eywo agatena naye erinde orengeri nyambinchi tari kogotebi direct otanyara kori na mote tokoganyera chintoberansi igo minto ase otari konyara tiga oria okonyara agende ekiara amatunda naro naye ogocha konyora nabo ere iga ase ekegusii naende abagaka bagateba ng'a ngoma chigwatia tari mwegokobara ekero okoigwa tari mwegokobara ngoma ninki emebere eye yaito ase okoigwa bobe eberiru ebe omotu naende onyore na abagusii mbaka barire omonto omotu naende bamobwania eywo nere engoma bono abagaka bagateba ng'a chingoma chigwatia tari mwegokobara omwega norio otaramanya buya otaraetera gento eki akemanye buya bono nkwega are nkonya komanya are lakini ekero yaikire ase engoma bono egwatia omonto boronge ase oyo tari konyeegwa nyiati ekiara takoyenyara iga ekorigeriwa the experienced hands you know anga nakwana egesongo nari mokonyigwa ekiara bono ekegusii giaito motagete getame ngoma chigwatia tari mwegokobara inexperienced hands cannot or brains cannot take you through an opportunity that needs experience go say a kind of standoff that needs experience go say a situation that needs experience igo nogoteba ng'a kere egento nkebwate oyoye na ekero esituation yabeire tense ekero amang'ana akong'ire nabo ekonyarekana abagaka mbare ritongo gose omochi baranyare koyarosia amang'ana aya naende abe korende moise gotigera abegi bachakire bono kwega gose nabarabwo nkonyara bare the same thing esituation eywo gose egento ekio nabo oranyore kegosareka omogusii akabeka caution yaani akabeka na yaya moinyore iga ngoma chigwatia tari mwega okobara naende agwo omogusii tachi kwebokogota ng'a tobwati egesingoroko naye namba batori konyore chinswe chiagosekereire korwa roche igo maete tari na echinswe amineti igo tari na egesingororo amineti egesingororo na enyoni ekombogana ande onsi ase eng'encho ebwate chimbaba nabo ekomoka iga egende ayebeka eke ekiara iga agotumia images iga agotumia birds and animals gwetogia gose gokwana egento igo bono ekero agokwana na tobwati gesingororo okobwatia ninki it is to follow chimbaba ninki wings bono aye na omonto okay ebeke in a situation ng'a something is happening somewhere na omonto okogekora totebe iga abwate chinguru naye nootagete kwegemba na nguru echi tochibwati okwo nakwo okobwati egesingoroko namba batogete ki tori igo tiga gwetoneria ebinto otari konyara bitari biao na mbaro babwate chinguru chiokobikora batigere oise kwebeka nabo oranyore tokonyara naende ekero ogwetoni gochio bono abanto aba bande intwe etogochaka kogosekerera nintwe bono chinswe chire roche ekiara intwe mbuya tore intwe noo tore amache ime intwe noo tore ebinto ebi bito ime lakini tokorigerereti buna ogotema kobwati egesingororo konamba tobwati into mwanyagetinge amang'ana aya toise konyerera torigereri situations in life nabo okonyona mogusii tari gokwana gento atarakora research yaye naende egento atarakorera enogo yaye egento atarakorera obomanyi bwaye
Asi buna amenyete engako yaye egento atarakora oborusu bwaye gose eng'igekero buna egegete omanya gogekwana igo ekero gwatebi buna tobwati gesingororo konamba batori manya naigo gwakanigwa egento gete otachieti gotiga nabo okonyora abanto bakogosekerera. Omogusii na omonto omong'aini orenge omong'aini omong'aini minto naende akagotebi iga abagusii na ebinto ebi bagokwana nabo biare gotanga biakorwa obwansu ase obomenyi bwaito. Mokungu obande nyabaratiere bweeri toagagi mokorogoto ntoigwanaine eki na ekegusii toagagi mokorogoto ki bwenyore tureti nsoni chitamere magachi kaba gaka binyusa bire mioro otang'ang'ete iga abwo obosooku obonene iga togosomi buna aye buna omosacha responsible nki obwenete gokora yaani ng'aki ogochia omokungu obande naga really the essence ere nyaro ye omorabaro oywo tari na omokungu bweka yaya binto mbinge togokora bitari biaito okonyora na ogwesoyie egasi ya omonto onde emeremo ya omonto onde ekero ogwesoyie emeremo ya omonto onde igo okonyora na gwasariri kwamanya konyora osogete igo omogusii are kobana goetera amang'ana enchera akonyabwatania erinde akobeke omanye naende oigwe ng'a erinde oyatumie in your wisdom korana eki ogokora ng'aki gekogenda. Ekero agoteba mwenyora ona mokungu tebe ona bauri mbange baurete tororimianchi omiaka agatu kagatang'ang'ata abana kiambori ona ki ona mokungu iga momaete omokungu na omokungu iga akorendwa bono ekero ogoteba ona mokungu teba igo temineti omokungu bweka iga eminete naki obwate egento ekiya gekorwanererwa na abanto kegokoa eng'encho gete engiya kegokoa obwansu gete gose gegogochenga ensemo gete something adding value in your life take care of it nabo erabe na ekerogo nabo erabe na omokungu nabo erabe nkende take care ekiagera there are others who want it naende otakerendeti they'll take it and then otang'ang'a iga abwo bwenyoro okumeti na nki eke kegendererete. Abagusii babwate ching'encho chiokoerera amang'ana na koyabeka boronge ase obomenyi bwabo igo minto nabo tokonya kwegera iga na konya gotebania iga ng'a erinde ntomanye ntoche torigereri nonya na ebiranya ebio ekero ebiranya ebiranya mbiro ogwakwa ekeranya na ebiranya mbiro biare koigekwa ekero abanto bakogenda esegi na binde tutajua haya nabari mwaboririe amaborio naro igoro ya chinyangi naro igoro ya obomenyi bwanka naro igoro ya abanto batiganete amaborio aya igo togocha konyaroseria chinsa naro twabairaneria ekonyarekana moja kwa moja nkorigia tore enchera ya ogotebererania kwamboria nakoiraneria na bagaka bande ekiara bomanyi mbori bwomo bomanyi mbori bwa monto omo kero omonto nabwate eki amanyete buya naende keratokonye tomenye buya buna abagusii twaigeke buya buna abagusii nkonya koirora eanche bwanchu ancha omonuo noga omonuo noga enkwano yago naende kora ebirengete chimbu chia omogusii ng'a erinde tosikwa ase eng'encho ya oboroso bwaito. Aywo naro nkonya kobasaba goetera ase Enogo TV. Minto mwanyagetinge na omwarimu Obino Nyambane. Mbuya mono na kanya gotorigereria.